еицырдыруа аԥсуа актиор ду, Аԥсны жәлар рартист Леуарса Касланӡиа еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы хыԥхьаӡара рацәала арольқәа наигӡахьан. Урҭ зегьы ахәаԥшҩы ихы игәаҿы инхеит. Леуарса Касланӡиа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи акыр еиуеиԥшмызт. Ааԥынтәи амшқәа руак азы, лаҵарамза 25, 1912 шықәса рзы Кәтол ақыҭа инхоз Шьардын Касланӡиа иҭаацәараҿы диит аҵеи, асаби Леуарса ихьӡырҵеит. Издыруадаз усҟан заԥхьаҟа еицырдыруа аҟазара зланы иҩагылоз актиор ду Леуарса Касланӡиа шиакәхоз иара? Ицон аамҭа, Леуарса агәырҵҟәыл бзиа иман изҳауан, иаҳауаз, иибоз ирласны игәникылон. Раԥхьа иара Џьгьардатәи ашкол дҭалоит. Аҵара акыр имарианы ицааиуан. Ашкол аҿы еиҿкааз ахаԥшьгаратә гәыԥқәа дрылахәын. Убасҟан ауп иааԥшуа ианалага Леуарса илаз аҟазара. Ауаа рыҟаҵашьа, ртәашьа, ргылашьа, рцәажәашьа ҟаиҵон. Уи зегьы еицгәарҭо иалагеит. 1930 шықәсазы Аԥснытәи аиҳабыра Аҟәа ақалақь аҿы атеатртә студиа еиҿыркаарц рыӡбеит. Аԥсны ақыҭақәа ирылаланы абаҩхатәра злаз аԥсуа ҷкәынцәа алырԥшаауан. Уи акомиссиа Леуарса аҵара ахьиҵоз ашкол аҿгьы иҟан, аха уи аҽны дрықәымшәеит. Адырҩаҽны иҩызцәа адрамстудиахь ирыдыркылаз иҟалаз изеиҭарҳәеит. Убасҟан иара гәҭакыс имаз, ахаан дызламцәажәацыз, игәаӷьны изымҳәоз атеатр абзиабара ҿыцны изцәырҵит. Шықәсыбжак ааҵхьан Леуарса иҩызцәа ибарц Аҟәа дааит. Урҭ аҵара ахьырҵоз астудиа ашҟа днеит. Абраҟа урҭ дрылагыланы дышцәажәоз, рылаԥш дыҵашәеит адрамстудиа аиҳабацәа Уасил Дамагарови Кондрат Ӡиӡариеи. Аҷкәын данырба, рылаԥш идхалеит. Ихәаԥшуа иалагеит. Ауа дахьнарган, етиудк ҳзыҟаҵа ҳәа идирбеит. Амни аетиуд иарҳәаз ианыҟаиҵа, аҩыџьагь Дамагаровгьы Ӡиӡариагьы ччеит иҳәеит. Иччеит. Ажәакала, дыргәаԥхан, дрыдыркылеит. Абас ала Леуарса Касланӡиа астудиа дахыԥхьаӡалахеит. Араҟа иара аҵара бзианы иҵон. Ирацәаны дрыԥхьон аԥсуа, аурыс, аҳәаанырцәтәи аклассикцәеи адраматургцәеи рҩымҭақәа. Аамҭа аниоуаз атеатр аҿы иқәдыргылоз аспектакльқәа дрыхәаԥшуан, аилыргарақәа, ахцәажәарақәа дрылахәын. Астудиа арҵаҩцәеи иареи аизыҟазаашьа бзиа рыман. Леуарса далкаан дырбон, хылаԥшра ирҭон. Дамагарови Ӡиӡариеи иарҳәоз иара изы акыр ихадан. Урҭ ражәақәа анаҩс иԥсҭазаара зегьы иагәылганы иааигон. Абарҭ рҵаҩыс ирымаз, нас, Дамагаров, уи цәгьалаҵәҟьа ҳаҭыр иқәырҵон. Иара Леуа Шьардын-иԥа даара ибзиаӡаны дихцәажәон еснагь, аха цәгьалаҵәҟьа бзиа дибон даҽа рҵаҩык, дара абри, дара зҭаз астудиаҿы директорс иамаз Кондрат Ӡиӡариа. Абри Кондрат Ӡиӡариа иҳәа-ныҳәа Леуа Шьардын-иԥа иҟынтә исаҳахьаз убри акәын, абри абаҩхатәра сымоуп ҳәа, нас, Леуа Шьардын-иԥа аԥсшәа даара ибзиаӡаны дацклаԥшуан, аԥсуа бызшәа убас ибзианы инарҵаулан идыруан. Кондрат Ӡиӡариа ус ҳаиҳәон, иҳәеит: уара иубзоуроу даҽаӡәы ибзоуроу ҳәа, нас, уажә иаҳҳәап. Аӡәы сибар иԥхашьароуп ҳәа иҟоумҵаз ацәгьа, уи уара уакәӡам изыбзоуроу, уи аӡә иоуп изыбзоуроу. Абри сара суаҩуп, ари ҟасҵар иҽеим, иԥхашьароуп ҳәа иҟоумҵаз, убри ауп уара иубзоуроу ҳәа. Абри сара иахьа уажәраанӡагьы сазхәыцуеит, избан акәзар, Леуа Шьардын-иԥа ус сеиҳәеит, абри сара сыԥсҭазаара зегьы иалызгеит, иҳәеит. Аҟәа еиҿкааз адраматә студиаҿы Дамагаров инапхгарала Самсон Ҷанба идрама «Кьараз» ақәыргыларазы аҽазыҟаҵарақәа цон. Иара убри алагьы астудиа ааӡамҭацәа раԥхьаӡа асценахь ицәырҵуан. 1931 шықәса ноиабр 17 аҽны Аԥсуа театр асценаҿы имҩаԥысит апремиера ҿыц. Егьырҭ иҩызцәа зегь реиԥш, Леуарса Касланӡиа раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа рҿаԥхьа асцена даақәлеит. Иара инаигӡон ареволиуционер Мац ироль. Ари аспектакль иахәаԥшуаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Нестор Лакобагьы. Убри аспектакль Гәлиа ииҩыз акәын. Убра роль хәыҷык изырҭаша дырмоуа ыҟан, Мац ихьӡын иҳәеит. Нас ианалга, убри иқәдыргылеит атеатр аҿы. атеатрҿы ианықәдыргыла, Нестор Лакобагьы дыҟан, дахәаԥшуан. Аспектакль анынҵәа, артистцәа рахь днеит. Артистцәа рахь дахьнеи, абас днеиуа даналага, ус иҳәазаап Лакоба: «Абри Мац дысшәырбеи, Мац, Мац», ҳәа абас ибжьы иргазаап. «Аӡәыр кыр илҵуазар, убри илҵуеит», иҳәазаап. Абри аҩыза абас алоуп дшалагаз. Леуарса Касланӡиа иҟазаратә мҩа дызлалагаз Мац ихаҿсахьа аарԥшра алоуп. Раԥхьатәи 10 шықәса артист қәыԥш ирҿиаратә усура амҽхак ҭбаахеит. Кьараз, аревизиор, ахашәалахәы змоу аҭыԥ, аескадра аҭахара, Кьахь Ҳаџьараҭ, Ажәытәра иагаз, Амҳаџьыр, Сидыҟ, Наԥҳа Кьагәа уҳәа захьӡыз аспектакльқәа рҿы Леуарса инаигӡеит ирольқәа ашьахәла. Урҭ рҿы ицыхәмаруан акыр изааигәаз Азиз Агрба, Шәарах Ԥачалиа, Разанбеи Агрба. Усҟан ҿыц еиҵагылаз урҭ рабиԥара атеатр аҭоурых аҿы ашьҭа ӷәӷәа нрыжьит, иахьа уажәраанӡагьы ахьтәы абиԥара ҳәа зыӡбахә рҳәо. Аиҳабыра биԥарартә анаҳҳәо, урҭгьы, нас иахьагьы иҟоуп атеатраҿы аконфликтқәа, аилибамкаарақәагьы ыҟоуп, усҟангьы иҟан, аха реицәажәашьа, реизыҟазаашьа зынӡа даҽа ҩаӡарак аҿы иҟан. Урҭ иакәым ала дунеихаан еицәажәаӡомызт. Ирҭахымзар аицәажәара, имеицәажәар ауан. Ари Азиз Агрбеи Леуа Касланӡиеи урҭ еснагь еицыз ракәын, дара бзиа еибабон, еилибакаауан, алафгьы акыр ирыбжьан. Аԥсынтәыла Асовет Ҳәынҭқарра 20 шықәса ахыҵра аламҭалазы Аԥсуа театр арежиссиор хада Азиз Агрба ԥсра зқәым Шекспир иҩымҭа «Отелло» ақәыргылара иҽазикуеит. Ари ароль хада анагӡара иқәшәоит Леуарса Касланӡиа. Март 4, 1941 шықәса рзы Аԥсуа театр асценаҿы апремиера ҿыц ықәыргылан. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа Леуарса Касланӡиа «Отелло» аԥсышәала ирцәажәара илшеит. Усҟан иара 29 шықәса ракәын ихыҵуаз. Атрагедиа ақәыргылашьа иазкыз аилацәажәарақәа рнаҩс арежиссиорцәа Азиз Агрбеи Серго Челиӡеи ароль хадақәа назыгӡоз Леуарса Касланӡиеи Шәарах Ԥачалиеи Анна Аргәынеи рҽазҵәылхны аҽазыҟаҵарақәа рахь ииасит. Иахьеиԥш исгәалашәоит Отелло даныхәмаруаз. Уи зынӡак заа дцон. Уа агримҟаҵаҩ дрыман, аԥҳәыс, аха иара инапала акәын агрим шыҟаиҵоз. Са сидтәалан сихәаԥшуан. Нас агрим даналгалак ашьҭахь, агалиоркахь сдәықәиҵон, аӡәгьы уиԥырхагамхан, абахь уҟаз ҳәа сиҳәон. Иара абри асцена ацәырҵырҭа амоуп, ацәырҵырҭа. Убра днеины длеиҩеиуа, длеиҩеиуа ароль ахьы диасуан. Ушьҭа убра даннеи инаркны, Леуа Касланӡиа иакәӡамызт, уи Отеллохон. Аԥсуа хәаԥшцәа ртеатр гәакьаҿы рхатәы бызшәала ирбази ираҳази ргәы иҭнымҵәо ргәалашәараҿы иаанхеит. Леуарса Касланӡиа илшеит Отелло аԥсышәала ирцәажәара. Иара ихәмарра ахә ҳаракны иршьит, акьыԥхь аҿгьы рацәаны иахцәажәеит. Аиҳаракгьы иалкаан иазгәарҭеит Леуарса Касланӡиа иҩныҵҟатәи ицәанырра аарԥшратәы. Аспектакль иӷәӷәаз, ицәгьақәаз, Отелло ҳҳәозар, афиша нхыршьлак инаркны са сычмазаҩхон иҳәон. Избанзар, убри зегьы иара дахшыҩ дазхәыцуа, џьара ихьысҳанык, дыхәмарыз ԥыхьа убри дазхәыцуан, иара итәала анс акәын, убри ичымазара ихганы, аҽны аспектакль аҟынӡа ихы наигон, арепетициахь сигалон, хәыҷҵас саргьы бзиа избон. Арепетициақәа даара бзиа избон, итәаны ахәаԥшра, акы ыҟаӡамкәан аспектакль шалҵуаз абри абара даара сазҿлымҳан. Рымаҭәа, ржәытәа, ргрим шыҟарҵоз, зегьы ҭаацәанала зегь ҳалахәын. Нас усгьы ныҳәа дуны иҳаман апремиера аныҟаз. Раԥхьаӡа дахьызбаз аспектакль «Отелло»ҿоуп. Оумашәа иԥшӡаз ауаҩы, аха деиқәаҵәан, сара сзы деиқәаҵәан асценаҿы, ицхәмаруаз убасҟак дыблахкыган, Анна Бида-иԥҳа Аргәын. Убри сара схы-сгәаҿы иаанхеит, раԥхьаӡатәи аспектакль избаз, аха исҳәар исҭаху убри ауп, абри еиԥш ауаҩ ду, ауаҩы ԥшӡа, Анна Бидовна иналыгӡоз ахаҿсахьа Дездемона лроль дыхәмаруан. Убырҭ убасҟак еинааланы иҟан, убасҟак иԥшӡан рҩыџьагьы, аха аҵыхәтәан абни Дездемона дахьишьуаз даара сгәы иалсит. Убри наунагӡа схаҿы иаанхеит. Ҳәарас иаҭахузеи, Отелло ҭыԥқәак дара акы еиԥшымкәан сгәы иахәоит. Зехьынџьара еиԥшны исгәаԥхаӡом сара сахьыхәмаруаз. Аха ҭыԥқәак дара сгәы иахәоит. Ажәларгьы ргәы иахәоит. Нас абри амҳаџьыр Рашьыҭ ҳәа убра дыҟоуп, ҭаҳмада бзиак Рашьыҭ. Абри Аԥсны ианықәҵуа, абра ажәлар еизаны иҟоуп, абри бзиала ҳәа Аԥсны дацәажәо. Убра исзымдырӡакәан ашырҳәа самхаҵәуон. Уи ус сҵәуап ҳәа сгәы иаанагон акәӡамызт, иашаҵәҟьаны сызҵәуозаргьы цәгьа избаӡомызт, аха абри сышнеиуа, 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 иаразнак самхаҵәуан абри. Абри иара уажәыгь убри ажәақәа анысгәалашәо, сгәы, сылаӷырӡ сгәы еилаҵәоит. Уи ашьҭахь ҩышықәса Леуарса Шьардын-иԥа роль хьанҭак аус изадымулеит. Анаҩс Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеит. Уи атемала Аԥсуа театр актиорцәа ироуит алшара Гьаргь Гәлиа иҩымҭа «Афырхаҵа ихра» захьӡыз апиеса ақәыргылара. Уи режиссиорс даман Шәарах Ԥачалиа. 1943 шықәса март 13 рзы иқәдыргылаз аспектакль аҿы ароль хада дыхәмарит Леуарса Шьардын-иԥа. Иара ирацәаны ихы аус адиулон, атекстқәа зегь ҿырҳәала иҵон. Аҩны данааилакгьы, акыр ирацәаны иҽазыҟаиҵон, ирҭаз атекстқәа инапала ихиҩылаауан. Ажәакала, ари аус иалахәын Леуарса иҭаацәа зегьы. Ну, саб ароль ҿыц анирҭалак, зегьы иаҳдыруан ҭаацәаныла, избанзар, ҟазшьас иманы ароль аниҵоз ҿырҳәала даԥхьон. Иара ҿырҳәала иҳәон, сҩызцәа анааилак иҟалаз рзеилкааӡомызт, иҟалеи, Лиова дызҿу, Лиова ароль иҵон, ҳара зегь ҳашьцылан ҳаҟан, иааиуаз џьашьахәы ирбон. Арахь ухы бзиоуп уанҿу, иара ииҵоз ҳаргьы иаҳҵон, Валеригьы ҿырҳәала идыруан, саргьы ҿырҳәала издыруан, зегьы убри ҳамҽхакны ҳаман. Усҟан асуфлиор дыҟан. Асуфлиор улзыӡырҩны ушԥахәмаруеи иҳәон. Иуҳәо узымдыруа асцена ушԥақәлои иҳәон, избанзар, иузымдыруазар, иаразнакала ани иухәмаруа ароль иҟазшьа, ихарактер иузыҟаҵаӡом. Убри аҟынтәи есымша ироль наизусть идыруан. Арепетициаҿоума, аспектакль аҿоума, ус баша ҳәа ахаан асцена дықәлаӡомызт. Иара арепетициаҿгьы даара аҭакԥхықәра ду аҭаны дазааиуан, иара убри азы акәхап, абас иара испектакльқәа, иара ахаҿсахьақәа инаигӡоз еснагь ахәшьара ду зарҭозгьы. Леуарса Касланӡиеи Ҭамара Кәыҵниаԥҳаи рыԥсҭазаара еиларҵеит, рқәыԥшра аамҭа инахыҳәҳәоны. Дара ирыӡбеит Леуарса иашьа-иԥа Валери Касланӡиа ааӡара дааргарц. Валери иаб Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы дыӡит, ихабар рыздыруамызт. Иара 10 шықәса ихыҵуан Аҟәаҟа данааргаз, ибзианы игәалашәоит усҟантәи аамҭа. Амширақәа сҩызцәа рҿы санцоз, убыс сеиҳәон: Валерик, уца, аха ужәла умырԥхашьан, ухы умырԥхашьан, саргьы сумырԥхашьан ҳәа сеиҳәон. Акырџьара иахьсыхәоз ауп. Хәыҷык, нас, аҷкәынцәа сҩызцәагьы, нас, унмаҷу, хәыҷык ухнаԥаауеит, аха абарҭ ажәақәа ианакәызаалакгьы исыхәон, аигәымҟасымҵаӡеит џьаргьы. Леуарса иҩнаҭаҿы драаӡеит иашьа иԥҳа Кама Касланӡиагьы. Уи илыхӡыӡаауан, акыр деиҵан Валери иаасҭа. Леуарса иԥшәма ԥҳәыси иареи ирылшоз рыгдмырхеит рыхшара. Иахьеи уахеи аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа ахьеизоз ари аҩнаҭаҿы иааӡаз даҽакала иҟаларц залшомызт. Урҭ ирбоз, ираҳауаз иахьа уажәраанӡагьы ргәалашәараҿы иаанханы иҟоуп. Схала саанижьӡомызт, сыцәшәон усгьы, сыхӡыӡаауан, дахьцалак, авҵиааԥш сыцуп ҳәа алаф иҳәалон, дахьцалак сигон. Убра аиҳабацәа зыхьтәаз зегьы сырдыруан, сеибарҩуа убра сдәықәын, убра сидтәалан. Иҭаацәа реиԥш дырзыҟан Леуарса иҩызцәагьы. Урҭ реихаҵгылашьа, реибабашьа даҽакы иалаҩашьомызт. Дара иаарыҵагылаз абиԥара ҿыц акыр дреигәырӷьеит атеатр ашҟа аусура ҳәа ианымҩахыҵ. Насыԥ дуны иԥхьаӡоит актиор Кьасоу Ҳагба Леуарса Касланӡиа ихаан атеатр аҿы иҟазаара, иҟалап уи иреиӷьу аамҭазаргьы ҳәа игәалаиршәоит иара. Спектакльк ҳаманы ҳааит, студент спектакль. Ҳаныхәмаргьы Лео дахәаԥшуан иара, дахәаԥшуан. Абра сшааиуаз, ну, хаҵа дуӡӡак даӷьазӷьазуа даагылан дԥышәырччон. Ани Лео апортрет аҿы Лео, ани аҳ Ҟьантази, нас Отеллогьы избахьеит, аха ари аԥсҭазаараҿ ус иааигәаны дсыздырӡомызт. Сықьшәаҵәҟьеит сара, дԥышәырччоит, нас, ара уааи, ара уааи, дад, иҳәеит, сара сахәаԥшит иаажәгаз аспектакль. Уа иара аспектакль иагу иабзоу са салагом, аха уара убра ҭыԥқәак рҿы уамакала усгәаԥхеит, машәырны иалумхзар ҟалап абри азанааҭ. Аха уажәшьҭа сара, ну, абыржәшьҭа дызусҭоу сымҵааргьы ҟамло. Аха саҭамзаат, аха, сҳәеит, абри шәарагьы, баба, са сузымдырыргьы егьамаӡам, шьҭа сара уара уздыруеит. Убри инаркны, аиаша басҳәап, сара уи нас ирацәажәоз рацәан, Леуа, Рази зегьы, аха усшәа ҟалеит сыԥсҭазаара, 15 шықәса инеиҳаны, абри иааигәаӡоу аҭаацәа иазааигәоу, егьи ҩызак иаҳасабала изааигәоу, абас сара Анцәа убри аҩыза разҟы сиҭеит, убас иара Леуагьы азин сиҭеит. Мчыбжьык знык ҳанымеицәажәоз ыҟаӡамызт. Леуеи сареи иацәажәареи, ицхәмарреи бареи, ҳазшаз Анцәа ихсаҭәеишьаз, уи ҳамҭа дууп. Сара ибасҳәеит, иуфо умамзаргьы, иужәу умамзаргьы, угәы каҳаны уҟазаргьы, егьыҟазаргьы, Леуа данаасгәалашәалак, даҽа ҭагылазаашьак, даҽа мчык. Уи иара иҟнынӡа анеира цәгьоуп, иара иҟнынӡа узнеиӡом. Урҭ зегь реиҳа ихадараз иҟарҵоз уахгьы-ҽынгьы рхы аус адырулон. Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа ашкол дҭан Леуарса Касланӡиа Отелло даныхәмаруаз. Уи лара илбартә аҭагылазаашьа луит. Аха усҟан лыгәгьы иаанагомызт мышкызны Леуарсеи лареи асценахь еиццәырҵуеит ҳәа. 1962 шықәса рзы Нели Ешба иқәлыргылеит акомедиа «Аҳәынҭқар Ҟьантаз». Араҟа Леуарса ароль хада дыхәмаруан, убраҟа еицыхәмаруан Виолетта Маанԥҳаи иареи. Нас Лео Касланӡиа аԥсуа жәлар дшырдыруа атрагик ду, Отелло ироль назыгӡахьоу, абри еиԥш агротеск хацәсахьа аарԥшра уа нас ус иагьаҭахын, иара дҟьантазӡа асцена даақәлон, нас уи усҟак џьара акы ишәырҵон, аха иузеилдрааӡомызт, иара дҟьантазу, деилаҳәазу. Абри ажәларгьы иргәамԥхеит. Аиаша сҳәар сҭахуп, Лео дуӡӡа абри еиԥш ароль анагӡара ишԥаиаҭәалашьа Нели Ешԥҳа, ҳрежиссиор ду ҳәа, абас зҳәақәозгьы ауаа ыҟан. Аха Нели Ешба убас илҳасаб илыӡбеит, лара илбон иара илшара шаҟа ган рацәала еибаркыз, иаԥиҵашаз иара атрагедиа мацара акәымкәа, даҽа ганкахьалагьы даалырԥшыр лҭаххеит. Усҟан акраамҭа иара ихаҭа Леогьы дазааиӡомызт. Мызкы аҟара абри есымша абас ихы инҭалгалон, иааигәалалыршәон, аха нас аҵыхәтәан ԥыҭраамҭак аниас ашьҭахь дақәшаҳаҭхеит. Нас иара убра ажәақәак сыман, фуф, дышԥеилаҳәо, дышԥеилаҳәо ҳәа, абас сыҳәҳәашәа, сҟаашәа, сыбжьқәа хәыҷык инҭыганы, инаиаҳәаны асцена сықәҵны сцон. Абри ахьысҳәоз сара схы иахьаҭәасшьоз сацәыԥхашьон. Аха ус иара иуаҩра дуун, ус сеиҳәон: Вика, акы бацәыԥхамшьан, ари спектакльуп, ари рольуп, ароль ишаҳәо, ишақәнага игәеиҭахьан сара сшыԥхашьоз убри аҳәара, убри атекст аҳәара. Леуарса Касланӡиа ҟазшьала дыџьбара, аха ауаҩы дизааигәан, дарбанызаалак иацәажәашьа идыруан, игәамԥхозгьы аартны иҳәомызт, аӡәгьы игәы иирхьар иҭахымызт. Ԥшреи сахьалеи акыр деинаалан, иара асценахь ицәырҵра даҽакы иалаҩашьомызт, ирольқәа зегь рынагӡашьаҿы ихатә знеишьа иман, еснагь ҿыцрак ала игалон, ус иҟазшьан иара. Уаҩык иаҳасабала абри Рушьни Џьапуа ишәҟәаҿы ус иануп, Анцәа игәаԥханы зегь рыла иишаз иоуп. Ҭеиҭԥшла уамашәа дыԥшӡан, ибла гәыҭбаақәа, иара иҩнуҵҟала абас илашоз џьара акы ихылҵуан, аӡәы даниацәажәо акәзаргьы, илакҭа дҭаԥшуан, иара асценаҿгьы ус акәын дшыҟаз. Нас аԥсуара цәгьала даԥсуа дуун, аԥсуара давагылан, даҵагылан, излаилшоз ала. Еҭери Коӷониа Нели Ҭарԥҳа лпиеса иалхны Амра ҭыԥҳа ҳаиқәлыргеит, убра Азизгьы иаргьы, сара ус баша роль схәмарӡомызт, амасса салан, иара Амра дыхәмаруан. Абри Аргәын Канашок дицны Амра аԥшәма ԥҳәыс лакәын, абас ианиҩхәнылакгьы, шәара зегь, зегьы, зегь сымра ацԥхьқәа шәахьӡам аниҳәо, ну, алашарагьы аҭахым, амрагьы аҭахым, убриаҟара илашон ара уи, уҩыза амчхара, уҩыза, уи длашаҵәҟьон, длаша. Уи илашара зегьы амчхара аман, илашара зегьы аҟазара ду алан. Иааҟаиҵоз зегьы убриаҟара иҭышәынтәалан, убриаҟара иҵаулан, убриаҟара иӷәӷәан. Уи ус анцәа уишароуп. Уброуп актиорк иаҳасабала ицхәмарра насыԥны иахьыҟалаз. Аус ду иаҿу имҩа мариам. Иҟалалоит убас еиԥш аԥсҭазаара ауадаҩрақәагьы аниднагало. Леуарса ирҿиаратә ԥсҭазаараҿгьы иҟан урҭ рҩызцәа аҭагылазаашьақәа. Ирацәан игәы нзырхоз, аха ҩаԥхьа иҟәыӷара имаз ала ихы ныҟәигон, иахьынӡаилшоз аҵәахышьа дақәшәон дзыниоз азалымдара. Даараӡа ицәымӷын амц, иара иҿаԥхьа амц аҳәарагьы иаԥсамызт, иаразнак иуҵидыраауан. Зынӡа имариан Леуа ицхәмарра, убриаҟара имариан иацәажәара. Амала ҩнуҵҟала шәымҭак адамхаргьы амц анаауҳәа нахыс ихы-иҿы ианибаалон, дыччо днуԥырҵны дцон, даангылаӡомызт. Насыԥын Леуа ицхәмарра асценаҿ. Ицхәмарра акәым, абра атеатр аԥхьа дтәаны уанааилак, афоиеаҿы сааҭки бжаки ишагу иааны рҽеилаҳәаны итәон Минадора, Азиз, иара Шәарах, сааҭки бжаки ишагу. Абри аԥсуа театр ҟазҵаҵәҟьаз, амилаҭ аԥсуа театр ипрофессионалтәу аԥсуа театр ҟазҵаҵәҟьаз ргәыԥ роуп дара. Даараӡа згәы цқьаз, згәы аартыз, згәы ҭбааз уаҩын. Иара итәқәа изыҳәан мацара акәымкәа, зегьы рзыҳәан, иаԥсаз рзыҳәан, амала иаԥсаз рзыҳәан. Бзиа ибон аиаша, аиаша зҳәоз, ахаҵара злаз, зыԥсуара бзиа избоз. Абарҭ акәын ҳаргьы ҳалаиааӡоз. Сара абра ақалақь 10 шықәса инаркны абра сыҟан. Сҩызцәа зегь, сызцыхәмаруаз зегьы урысшәала акәын ҳазцәажәоз. Аха са сбызшәа ахадаратә бызшәаны, сбызшәа ҳәа исшьо аԥсуа бызшәоуп. Избанзар, ҳаҩнаҭа ԥсышәымза акгьы гаӡомызт. Абас змилаҭ бзиа избоз, зыԥсуара бзиа избоз, збызшәа бзиа избоз иакәын саб иашьа. Арантәи сааит сгьежьны. Арантәи сгьежьны санааи аҩны, иԥҳәыс Ҭамара лоуп иҟоу, диадиа дыҟаӡам. Дабаҟоу? Игәы бааԥсны республиканская больница дышьҭоуп, лҳәеит. Уажәы ихәы ҟасҵан, уаала, ҳаиццап, уажәы иара даабап. Ҳаннеи, ашә аҿы аганахь сыҩлыргылан, уахь уҩнамлан, лҳәан, ла дыҩналеит. Ла дыҩналан, ушԥаҟоу иахьа, лҳәан, аа, сшыҟоу зыбҭахуи, сшыҟац, иҳәеит. Нас, узыргәырӷьаша ак уасҳәоит, лҳәеит. Абас анылҳәа, иаразнакала ус иҳәеит, Валерик даама ҳәа. Нас шәа шәазхәыц, абри уаҳа акы ыҟаӡамызт, сыда, насгьы тәым џьара сыҟан, сыҟаӡамызт, аха Валерик даама иҳәеит. Саргьы ашырҳәа сыҩналеит. Иаргьы ибӷа даақәтәан, ҳгәыдибакылеит, аҽакит, адырҩаҽны дҭыҵны дааит, дыбзиахеит. Қарҭ имҩаԥысуан аԥсуа литературеи аҟазареи рдекада. Уи иалахәын ҳаԥсуа артистцәа. Дара акыр қәҿиарала иқәгылеит. Анаҩсгьы акыраамҭа еиуеиԥшым акьыԥхьымҭақәа рҿы уи аӡбахә иалацәажәон. Бзиан ҳәа акәымхеит, ибзиаӡаны ирыдыркылеит, иџьашьаны ирыдыркылеит Қарҭ. Даара аџьабаа идибалеит уа, усҟан дыздыруа рацәаҩуп Акаки Хорава ҳәа, ақырҭуа артист дуӡӡак дыҟан. Иара аԥсацәа зегь бзиа ибон, абри настәи апоколениа, абиԥара ҵара зҵозгьы иара еиҳабыс дрыман, иааӡамҭа роуп. Аха папа мыцхәы бзиа иара ҩызаҵас ԥыхьа, насгьы еибабон, бзиа дибон. Убра агрим ҟаиҵонаҵы, антракт ааны, арҭ ақырҭцәа артист дуцәа инеины аԥсшәа иарҳәарц иалагон, иара иааишьҭӡомызт, иԥсы ишьароуп, шәихәац наҟ акакеи ҳәа дрыҵаҟан, наҟ ишьҭуан, убраҟара дихӡыӡаауа, абааԥсы, бзиоуп, цоит ҳәа абас даара убри ирлас-ирлас игәалаиршәон. Избанзар, убри Аԥсны азыҳәан ани иара мацара ибзиан дыхәмарит ҳәа акәӡам. Аԥсны даара ахьӡ ҭыргеит усҟан. Нас убас иҟан аамҭак, иара ԥыҭк дычмазаҩхан, егьин акраамҭа атеатр ахь дмааиуа, ҳара нас иара игәалаҟазаара шьҭаҳхп ҳҳәан, Нели Ешба ҳара актиорцәагьы ҳҽааизаҳган, иҩны ҳцеит. Иҩны ҳахьнеиз ашә ҳадгыланы, ари аспектакль аҿы ҳәынҭқар, ҳәынҭқар, ҳаи, ҳаи, ҳәынҭқар ҳәа актиорцәа зегьы агәырқьҳәа ирҳәалон. Абри ҳгылан аҳәара ҳаҿын, иара ашьшьыҳәа ашә ааиртымызеи, ааи, шәықәцқьааит, шәаазгеи, уара, ара. Абас ҳивагылан, абас дивагылан Нели Ешба. Иара агәалаҟазаара еснагь иман, аха илымшар ҳәа хәыҷык дацәшәо даналага, ҳара ҳаизцалон аҩны, актиорцәа еизцалон, игәалаҟазаара шьҭаҳхып ҳәа. Ус аҵыхәтәанынӡа иахьынӡаилшоз абри сгәы бзиам-егьим ҳәа аспектакль аанижьуагьы ихы иаҭәеишьомызт, иахьынӡаилшоз арольқәа дыхәмаруан. Амц сужьарсцәом, амцҳәара. Ауаҩы игәы иҭам, иҵәы иҭам ала данцәажәо. Абри аҵкыс ицәасшьо адунеи аҟны ус змам. Сара сцәымӷуп. Ауаҩы ҳәашгаша, ауаҩы ҩба-хԥа рыла ицәажәо абри збаны саанхеит, сҭахгәышьам. Дысҩызазаргьы ус иҟоу синаалаӡом сара. Сҩызцәа ҳәа иҟаз зегьы, зегьы абри сыҟазшьа абри иазааигәаз уаан зегьы. Аҟазареи аҭаацәареи рус инаваргыланы Леуарса Касланӡиа дрылахәын ауаажәларратә усқәагьы. Иара илшон иаахтны игәаанагара аҳәара, аӡәырҩгьы ихьыԥшын. Аԥсны имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, амилаҭтә ақәԥара иҟаз зегьы-зегьы дара злахәымыз ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Алахәра мацара акәӡам. Дара рхыԥша абриаҟара идун, дара неилак ирышьҭагыланы инеиуаз рацәахон. Убыс иҟалеит абри ашәҟәы 112-ҩык знапы зҵарҩыз ашәҟәы аҟны. Ҵхыбжьон иааит аҷкәынцәа. Абра еицәажәон акыраамҭа, ишәҟәы идырбеит, изаԥхьеит, унапы аҵаҩроу ҳәа иазҵаауа, шԥаҵасымҩо, бааԥсы, шәара рҩыза анышәҵаз ас еилырганы цқьа игәаԥхеит иара ашәҟәы. Аиқәыршәашьа бзиан, аиҿартәышьа бзиан, аӡәык-ҩыџьак игәаӷьны иахьзымнеиуаз дара ҷкәынцәан усҟан, аиҳабацәа уаҳзасыр рҳәан, ԥыҭҩык дырзасит папа. Уажәы иаҳҳәа иаҳӡам, мап зкызгьы ҟалеит. Убри аамҭазыҳәан папа Аминистерство акультура аҿы, аҟазара акультура аҿы ишәҟәқәа аиқәыршәара иаҿын, абри иреиҳаӡоу усҟантәи асовет мчы аҿы ҳәан, ажәлар рартист ҳәа. Ақырҭцәа рҿы Михаил Чубиниӡе ҳәа актист дыҟан, арахь аԥсацәа рҿы папа далхны дыҟан, абри, ну, зегьы иаҳдыруаз усын. Аха ари ашәҟәы ашьҭахь, ижәдыруазар акәхап, уа амыҟәмабарақәа аҷкәынцәа, аӡәы апартиа далырцеит, аусура иалырхыз ҟалеит. Папа апартиагь даламызт, егьигь даламызт, аха обком ахь дганы 2-3 сааҭ убра даара иацәажәон. Мап икыр рҭаххеит, уара уеиԥш зегь иадгыло џьушьома, уамыԥхьакәан иаҵоуҩызар ҟалап, егьип ҳәа. Ус папа иуазма, са схәыҷума иҳәа, самыԥхьакәан иаҵызҩаха. Аҷкәынцәа иааз убраҟара рыгәра згон, самыԥхьакәан иаҵызҩыргьы ауан, уи ус ҟалашьа амаӡам ҳәа мап икит. Убри аахырҟьаны, нас уи егьи хыбгалеит. Аиеи, мамоу ирымҭаӡеит. Тәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс атеатр аҟны иубартә иҟан. Атеатр аԥсҭазаареи ажәлар рыԥсҭазаареи убриаҟара еилаҵәаны иҟан, акы ахьалагоз, егьахьынҵәоз уздырӡомызт. Убарҭ зегьы-зегьы иаазгоз, ирыбжьагылаз дара ракәын. Арахь иаҳҳәап, аҳәынҭқарра аиҳабацәа ыҟазар ҟалон, егьаҟан, ара дара атеатр аҟны дара еиҳабацәан, ҳдоуҳатә еиҳабыра рыԥхгара ракәын ҳәа уҳәартә иҟоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш азы Леуарса Касланӡиа иуаажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Усҟан жәлар ргәы шьҭызхша ажәа аҳәара акыр ихадан, уи зылшозгьы зуаажәлар рҿы ҳаҭыр пату зқәыз, зажәа акралнадоз иакәын. Аамҭа шыуадаҩызгьы, ахҭысқәа рыҿиашьа шеилкаамызгьы, ихы дазымхәыцкәа иуаажәлар рахь ииашоу ажәа аҳәара илшеит Леуарса Касланӡиа. Аԥсуа жәлар, шәхаҵкы, ажәларқәа Аԥсны иқәынхо зегьы шәххьзгьы. Иахьа ауаҩы дара данхәыцша, дара ихы дахәаԥшны, ихы дацклаԥшны данныҟәаша аамҭа ҳҭагылоуп. Дара ишәарҭоу аамҭа ҳҭагылоуп. Аха агәкажьра аҭахым. Аԥсуаа убас рҳәоит, згәы цаз иԥсгьы цоит ҳәа. Агәкажьра аҭахым. Аԥсуа жәлар иаагылазар изықәшәахьоу агәаҟрақәеи арыцҳарақәеи хыԥхьаӡара амаӡам. Уи издыруа шәыҟоуп, изымдыруагьы шәыҟоуп. Абра милаҭс иқәнамгалац шамахамзар аӡәгьы дыҟаӡам. Аха аӡәгьы днымхаӡеит. Аԥсны дгьыл, Аԥсны ишатәыз, Аԥсны шакәыз, аԥсуа жәлар ишыртәыз, иара ус инханы иҟоуп, иагьаанхоит дунеихаан азыҳәангьы. Уи агәра ганы шәыҟаз. Избан акәзар, асҟаамҭа уи аҽанамԥсах, уи аӡәгьы ианизымга, ари нахысгьы иргараны иҟаӡам. Амала, ҳәарас иаҭахузеи, аидгылара аҭахуп, аизхәыцра аҭахуп, ҟәышрыла, қәнагала, еизхәыцны, абри еиԥш аус хьанҭа, аус ду аҟны аидгылара аҭахуп, напеикәыршала, ҳәоу еиқәшәала ахымҩаԥгара аҭахуп. Ауаа лак-ҩакуа изҭоу рзымдыруа, излоу рзымдыруа, амобилизациа ҳәа иқәгылеит, уаҳа иахьцоҵәҟьа рзымдыруа, уа абас лак-ҩакуа инықәгылаз зыгәра гаҩыз ҳәа, зыгәра гараз ауаа ззыӡырҩыша ҳәа, саб иакәхеит издыргылаз, иаргьы илшоз ала дықәгылеит. Жәамз Леуарса Касланӡиа Аҟәа далаханы дыҟан. Аибашьра иацыз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны акыр аҽаԥсахит уи ашьҭахьтәи аԥсҭазаарагьы. Урҭқәа зегьы риааира рыхгара акыр иуадаҩын Леуарса изы. Иара Аԥсны даара сара аибашьра ашьҭахь, ну, краамҭа сзымнеиуагьы ус ҟалеит. Аамҭагь сымамызт, егьимызт, нас уа еиҳабырак рҿы саҟан. Ари иара идыруан, игәы иалан сахьымнеиуаз, аха зны саннеи ус сеиҳәеит: «Аи, баба, издыруеит уара узымааиуа», иҳәеит. Уа ицәажәашьа шԥаҟаз, иԥсаҭа бзиахааит. Уа аиаша соуҳәар акәхоит, сара амц сужьар соулагом. Аиаша узымҳәогьы хәыҷык иԥхасҭаҳтәқәаз рацәоуп. Амц са сужьом, амц узҳәом, аиаша узҳәом, убри ухацәы ухьчозар акәхап, иаб узымаауаз ҳәа, убыс ирмаананы исеиҳәеит, сирԥхашьеит. Амала иара хәыҷык дагьиашан, иашаҵәҟьа иадзызҵаауаз азҵаарақәа, нас ажәлар рыԥсҭазаара иадҳәалаз зегьы, ажәакала, аибашьра ашьҭахьтәи ҳхымҩаԥгашьақәа, абри ҳа ҳазлагылаз убри, иара имдыруаз убри сара исызиаҳәомызт. Абри апроспект данылан абри атеатр ахь данаауа, ҩынтәыхынтә, ҩынтәыхынтә. Абри аҩнқәагьы ирикәша-мыкәшагьы, џьаргьы узԥшӡом, џьаргьы. Абри рызынтәыкгьы иуҭахы-иуҭахым. Иара дубанаҵы иара уихәаԥшло. Ус анцәа дишеит. Иныҟәашьа, иҭеиҭԥшра, ихәышьҭхашьа, иччашьа, уи. Зыԥсҭазаара зегьы аԥсуа театр аҿиара иазызкыз, аԥсуа сценаҿы ахаҿсахьа ссирқәа аазырԥшыз Леуарса Шьардын-иԥа жәлар рыбзиабара аԥсахара илшеит. Аԥсуа театр аҭоурых аҿы иара наунагӡа даанхоит аԥсуа Отелло ҳәа. Лондон Шекспир ихьӡ зху амузеи аҿы икнаҳауп Леуарса Касланӡиа исахьа Отелло назыгӡаз иреиӷьу актиор ҳәа. Иара Аԥсни Қырҭтәылеи жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак ихын, аха урҭ зегьы иреиҳазар ҟалап аԥсуа актиор ду Леуарса Касланӡиа иахьа уажәраанӡа ахәаԥшцәа ргәалашәараҿы зыҩаӡара аҟынӡа анеира уадаҩу актиорны дахьаанхо. Дара зегьы аӡә далухратә иҟам, аха абри Лео сара, хаҭала сара, уамашәа бзиа дызбоит. Иара иԥсуара аҿаԥхьа схырхәоит, иара иҟазара ду аҿаԥхьа схырхәоит, иара ҳажәлар зегьы хырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсабара леишәа иазааигәоу ҳәа акрыҟазар, Лео илеишәаз зегьы аԥсабара иазааигәан, ихы инаркны аҵыхәанӡа дыԥсуан, иаԥсуара еиҳа зегьы аӡмызт. Уи ишеиликаауаз, уи иныҟәигоз, урҭ иныҟәыргоз аԥсуара аныҟәгара иахьицәгьоу. Егьыс, уахь акраҟазар, ԥсы сақәхшоуп. Лео ибызшәа иаҵаз адоуҳа амч анеиқәха, амилаҭ закәу иакны иҟоу адоуҳа. Нас ҳдоуҳа еиқәхоит, ҳагьаанхоит. Лео иныҟәигоз, абжәы дансгәалашәалак, абас санизхәыцуа данызбо, иныҟәигоз ыҟанаҵы, идоуҳа ыҟанаҵы, абра атеатр аҿгьы иҟанаҵы, макьанагьы ҳмыхьыр ҟалап. Ахы инаркны аҵыхәанӡа ари афырхаҵа хада ирольқәа зыхәмаруаз актиорын. Аха ианаҭаххагьы амассовкаҿы днеин ихәмаруаз актиорын. Иара изыҳәан ароль ду, ароль хәыҷы ыҟаӡамызт, аха дахьынацәырҵуаз, убри иихәмаруаз, убри хаданы иҟалон, иарбан спектакльзаалакгьы убриоуп зегь раԥхьа игылоу. Ани Аԥсны жәлар рартист ҳәа ухьӡырҵар ҟалоит даҽакы, даҽакы, аха Аԥсны жәлар рҵеи иакәын абас. Уи ашәҟәы ианырҵаӡом, аха рҵеи ду иакәын абас даҟан. Уи иҟынӡа ахалара иахьа иарбан ганзаалак ала ицәгьоуп, ибаҩхатәралагьы ицәгьоуп, уаҩрылагьы ицәгьоуп, аха уи уахьзымнаӡо унаԥшны, убри уаҿыԥшны акы ҟауҵалар амуеи? Кырынтә убри ишԥаҟаиҵарыз ҳәа уазхәыцны, иҟоумҵараны иҟоу ашьаҿа анаҟоумҵо рацәаны иҟоуп, сзын ус дыҟоуп. Саб убри убраҟара иара дышдуз, иҭеиҭԥшыз игәгьы убраҟара идуун. Амни игәы зегьы ҳаҵанакуан. Иааигәаԥхозгьы ҳдыруан, игәамԥхозгьы ҳдыруан, иара ашьшьыҳәа дтәаны изҳәоз иакәӡамызт, иныԥшуан иаразнакала. Игәы гәалаҟазаашьа бжьызхуаз амцҳәара. Амц уҳәеит, Валеригьы саргьы, ахәыҷқәаҵәҟьагьы ирдыруан, мцык ҳҳәеит, нас иара иҳәашьа игәы хьшәашәан, иара изыҳәан нас ауаҩы дыҟаӡамызт. Аха аӡәы бзиарак ҟаиҵар, аӡәы ҟазараҿы ак ҟаиҵар, жәеинраалак, абри аҳәшьаԥацәагьы, аҷкәынцәа, ашәҟәыҩҩцәа, џьара ак иҩыр, алашара ахы инаркны аҵыхәанӡа даԥхьон, иҟоу зегьы даара дреигәырӷьон, ауаҩы аӡәы акы илыршаны, аҟазараҿы акәыз ус ауаҩра ааирԥшыр, ԥсыуала ауаҩҵас џьарак ҟаиҵар, убри даара деигәырӷьон. Иара ибзиабара сзаанхеит. Иара иуаҩра, ицқьара, иахьа нас сара акыр шықәса схыҵхьеит. Ушьҭа ауаа санрыхәаԥшуа, уи саҭарымҵааит, аха сара саб иашьа идыскылаша еиҭах аҭамзаара шьҭасҵоит, дсызгәаҭаӡом, дыҟазар ҟалап, аха сааигәара дыҟам, са дызбом. Иарбанзаалакгьы аҟны ауаҩы иуаҩра анылаҟәхалак, иагьа баҩхатәрас илазаргьы, иусумҭа егьа ибзиазаргьы, хәыҷ-зынӡарак ланарҟәуеит иуаҩра анҽеимха. Зегь раԥхьа игылоуп ауаҩра. Убри анаҩсаны, анцәа уанишоз, аԥсабара адәы уанықәнагалоз аамҭа азыҳәан иулалаз, убри абаҩхатәра, убри анҽеиха, убриоуп ауаҩы, нас убри аус аназиулак, убысҟан аҽны дкылнагоит. Аԥсуа актиор ду Леуарса Касланӡиа иԥсҭазаара далҵит 1996 шықәса рзы. Усҟан иара ихыҵуан 84 шықәса. Иара дыздыруаз иахьагьы ибзиан иргәалашәоит уи иԥсҭазаара, инаигӡоз арольқәа. Хашҭра ақәым Леуарса Касланӡиа иеиԥш иҟаз рабиԥара раамҭа. Дара идырҿиаз, зыԥсы ҭарҵаз ҳаԥсуа театр иахьагьы уаҵәгьы апремиера ҿыцқәа ықәдыргылалоит.